Bisexual men are sweet. I want to marry a bisexual man. When I tell my friends I want to marry a bisexual man, they think I'm crazy. Okay, first of all, I have so many crazy fantasies that can only come true only when I marry a bisexual man. Then again, I'm scared of this together forever thing. You have to be with one man forever. But then when you marry a bisexual man, you have the chance of sleeping with his partners and, you know, cuckold, something like that. You have the freedom of having more than one person and not this being with one man forever thing. There are so many reasons behind me wanting to marry a bisexual man, but these two are the ones I can tell the public. Hello guys, welcome back to my page. Thank you all so much for watching. Thank you for sharing. Please guys, help me to share this video. Let it go viral. Listen to a Nigerian lady, African woman, what she's praying for herself, what she want God to do for her. She says she needs a man, man wey dey gbonisa, man wey be say, I don't know how to describe all those kind ikpia wey dey want to dey do jogodo, the kind man wey dey be. Na dem dey like to jogodo, dem no dey like to do woman. Even if dem wan do woman, some dey wey no dey like marry woman, na still man dem dey go for. While some dey, dem go still marry, dey do man, dem still dey marry woman. So e say na that kind man na him want, because any man wey be like that, dem no dey care, because dem theirself dey do wetin dem no suppose do, so their wife fit still do. You understand? I know wetin I dey talk now because of Facebook policy. So e say na that kind man na him dey pray for for him life. Say na that one na him wan make him marry. Hey, wait, my people. Many things dey happen, oh. Many things dey happen. We just need prayer so that we make this world a better place. All these kind women, all these kind men, wey dey always dey like to do wetin no dey okay. Make God change their mind. Make dem dey reason well. Make dem dey do things right, you know, because a lot of things dey happen, my people. Wow. A lot of things dey happen. Just watch This world wey we dey so, na God na go help all of us in Jesus' name, because a lot of things wey no suppose to dey happen dey happen, you know. So that is why Facebook is restricting a lot of content, a lot of things wey be say e no suppose make people dey hear for ear, make people dey talk, make people, you know, to make the world a better place for me and you to live in. That is why, and I love Facebook for that. Because we are all learning for the betterment of everyone. So can you imagine now, listen to this our Nigeria sister? Wetin come out for her mouth? Say she cannot do without, say even if she marry, eh? No go, she, so that e go marry that kind of man wey dey, you understand, wey dey jogodo men like am, so that even if she know and she wan know, say na those kind people na dey like. Yeah, there are people like that. I know say they go see this video, they go reach out to am. But may God have mercy on all those kind, you know. So I don't really know much to say, guys. Please, if you watch this video in this time, please comment down below. What do you think about what she just said? And is it a good thing or a bad thing? Is it a good idea? For me, I think it's not a good idea, because we all want to learn from the best. We all want to join hands together to make the world a better place. I just think and I pray she change her mind, because this is not a good content. This is not a good thing to share. This is not, in short, why would someone even think of this kind of thing? Hey, God. Things dey happen now, my people. A lot of things is happening. A lot of things dey go on. Now, then you see some people, they'll say na animals na dem dey go for. You know, a lot of things dey happen, and which is not supposed to be like that, my people. Please share the video. Let's pick sense out of this. It's not a good thing. Let's work to make the world a better place. Bye. Ah, wow. Join me to watch this video, guys. Let's watch it to the end and see what happened. Don't mind the noise at the background. Just stay tuned with me and watch this video to the end. Serious. This is serious. Wow, my people, watch this video to the end. Seriously? Wow, my people. Na so we see am o. Na so everything take happen. This is serious, my people.